Nanap natin rin sa Malalag mga idol sa 71 araw ng Malalag. So this is underbone class category mga idol, no. Okay, so Jerry Calverca nalang yapon dire. Okay, pero convert. Dagan. Ayan, no. So okay, let's keep on to nalang yapon. Okay. Tananin sila, kulang pa. Oh, napay mabot daw. So mali. Okay, restro. Ayan, bibitawan na po, no. Underbone. Yan, bibitawan na, no. Okay. All shot. Okay, Calverca ata. Okay. Jerry Calverca pero convoy. Yun. Exclusive Matalan Rider. Okay, nilusot na si Biro Convert mga idol. Okay, Biro Clan Laguna. Then pangatlo Dodski Monton. Okay, yan, Biro Convert na. Naglalalang Dodski Monton. Tapos Alverca, hoy. Nakuha na po ni Alverca mga idol. Yan, Biro Convert, Alverca, Dodski Monton. Hoy. Sabi. Good. Hoy. Rablok Lupara. Grabe. Okay. Ayan, o. Okay, Alverca mga idol. Dodski Monton. Nawala si Biro. Ayan. Alverca o Dodski Monton na mga idol. Okay. Yan, Bartubar, Alverca, Dodski Monton. Okay, naguna si Juan mga idol. Alverca. Ayan, nagsunod si Dodski Monton. Ang nawala si okay, ayan, Dodski Monton. Riders down na, Riders down. Ay, nakalusot na Dodski Monton mga idol. Leading na nato Dodski Monton. Ayan. Okay, Nenapart South dito, Nenapart South. Okay. Yon. This is underbone. Hoy, dara sa ikwan. Dili. Oh, si Ayan, Longer. Okay. Okay, dara. Dodski Monton leading mga idol. Jerry Calverca, Persical spot, laper na isa. Okay, ayan o. Okay, good. This is underbone class category mga idol. Nahulog ng bearing mga idol. Nahulog ng bearing. Okay. Sayang, kaayan to. Okay, ayun na. Okay, leading pa rin na to Dodski Monton mga idol. Overlap ha. Jerry Calverca for single spot. Ayun. Last white flag. Last white flag na po tayo mga idol. Ay, kilupan ba? Yun, grabe underbone. Last white flag mga idol. Last white flag na tayo, last white flag. Okay, Dodski Monton on the lead.
Ayan. Okay, unahin doon ski mountain mga idol. Okay, checkered vlog po tayo, may doon ski mountain. Okay, doon ski mountain, checkered vlog. And Jerical Berka for the second vlog. Ayan, okay, checkered na po tayo lahat mga idol. Okay, good job mga idol. Si Vero ka nawala. Okay ah. Okay, goods. Ay, kilupan pa.